Angkatan Bersenjata Ukraina merilis rekaman momen mereka menerobos parit pasukan Rusia di wilayah Kharkiv. Rekamannya beredar di Telegram pada Selasa, 7 Januari 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, sekelompok pejuang Ukraina diam-diam memasuki parit musuh dan melenyapkan sebagian pasukan Rusia dengan peluru putaran pertama. Selanjutnya, pasukan Ukraina berpindah dari satu parit ke parit lainnya hingga menembak jatuh drone FPV Rusia yang tengah mengintai. Dalam operasi ini, pasukan Ukraina mengandalkan senapan laras panjang. Rekamannya pun kini telah menuai berbagai komentar dari warganet. Давайте, нас палят уже, давайте. Нужно быстрее двигаться. Блин, потом открыться, пизда. Давайте, давайте, давайте. Давайте, давайте, быстрее, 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 мужчины. Давай, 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 ныряй. Давай, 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 мужчины. Навалим? Не. Не, не, не навалим. Пошли поверху, поверху. Поверху, я там не пройду. Пошли, пошли, пошли вперёд. Пошли. Право, право, смотри, право. FPV! FPV, не, ты ныряй. FPV, мужчины! Есть, сбил, сбил, сбил! Вниз! Хорош! Сбивайте, сбивайте её нахуй! Вот она! Где? Сейчас нас убьёт, блядь! Нихуя не убила, долбоёбка! Всё, въёбываем, въёбываем! Чистим быстрее, продолжаем, продолжаем, мужчины! Мим, сколько пидоров задвухсотил? Одного. Мангус, сколько? Ни одного. Вот там блиндаж справа. Один даже. Один? Заебись. Вот там блиндаж справа. Залазьте в него. Я одного снял. Тип ещё одного снял. И ещё один. Как, ну, сейчас три. Давай, давай, давай. Так. Камеру не проебал. Уже заебись. Протягивайся. Сколько пидоров убил? Сколько живых видел? Живых ноль. Всё, ноль живых, охуенно. Задачу по зачистці завершили, завершили. Розхід БК 15%, поранених нема, все майно на місці. Ліквідовано трьох підарів, трьох підарів. Фух, нормально, короче. Что там, недобитки были? Да, недобитки были. Да, заебись. Нормально сделали. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.